Pèlerinage. Après le cher pays où dorment les ancêtres, ayez vos lieux sacrés, charmes du souvenir, où, sans cesse appelé, l'on aime à revenir, sous les toits des amis, sur les traces des maîtres. Le soir tombant, c'est là que l'on peut rajeunir, qu'on retrouve la joie avec le don des larmes. Là qu'après le combat on retrempe ses armes, que la voix du passé nous parle d'avenir. J'ai refait, pas à pas, le chemin de mon père. Vous referez le mien, chers enfants, je l'espère. Vous reviendrez pour moi, pour l'aïeul vénéré. Partout j'ai souri, partout j'ai pleuré. Sous un ciel lumineux comme celui d'Attique, j'ai ma ville de joie et de deuil, ville antique, Aix, la cité latine. Un nom doux à mon cœur, de la grecque Marseille, heureuse et jeune sœur. Sol aimé de Paras et doté de l'olive, ville du gai savoir, chanteuse à corte et vive, où le roi troubadour, joyeux infortuné, se nomme encore partout notre bon roi René. C'est là, grâce au soleil, que j'ai repris la force et l'ardeur de mon sang qu'éteignait le brouillard. Qu'après un long collège et des mots de vieillard, ma tardive jeunesse a brisé son écorce. Sous ce ciel toujours bleu, dans ces bois toujours verts, j'ai senti mon cœur battre et fait mes premiers vers. Puis, sous ce même azur qui m'avait fait renaître, parmi le souvenir des compagnons joyeux, perdant loin du foyer mon père, mon vrai maître, j'ai mené mon grand deuil et me suis senti vieux. C'est ainsi que j'ai vu, sur cette douce terre, commencer mon printemps et ma saison austère. Ce sol nous garde, enfants, le plus rare trésor, une amitié de race et datant du vieux monde, riche en mâle douceur, en exemples fécondes, m'appelait en Provence, il m'y ramène encore. Sitôt qu'un rude hiver de nos brouillards m'exile, ce ciel tout de lumière, auprès d'un cœur tout d'or, à mon âme, à mon corps, offre un aimable asile. Là-bas tout fleurit mieux, tout jusqu'à l'amitié. Des illustres amours, c'est la terre choisie. Dans leur joie ou leur deuil, la muse est de moitié. J'ai là, sans l'y chercher, trouvé ma poésie. C'était alors pour nous, pour tout un peuple heureux, le temps de longs espoirs et des vastes pensées. Tous ardents citoyens, tous rêveurs généreux, fils du siècle, alliés aux fils des anciens preux. Dans une égale foi, nous tenions embrassés la liberté nouvelle et les gloires passées. Les arts, après les lois, venaient de rajeunir, tenant nos rêves d'or pour suprême richesse. Nous devisions sans fin d'idéal d'avenir. Tout n'était pas perdu dans nos jours de paresse. Mais nous avions, hélas, un dangereux travers. Pauvres, sans nul souci, nous faisions tous des vers. Je voudrais, par vos noms, vous faire tous revivre, vous que Dieu m'a repris, vous les premiers témoins, qui, dès mes premiers pas, m'excitiez à poursuivre. Moi, je croyais en vous, et j'osais faire un livre, objet de tant d'orgueil, œuvre de tant de soin. S'il eût été de vous, vous l'eussiez aimé moi. Je voudrais par vos noms vous faire tous revivre. Toi qui de ce beau ciel émettant la chaleur, dors, mon beau Gazinski, dans la terre adoptive, tout exilé, poète à la grâce naïve, simple dans l'héroïsme et gai dans le malheur, ta Pologne a livré sa dernière bataille, tu n'assisteras pas à l'heure du réveil. Tes neveux et nos fils ne sont plus de ta taille, tout vieilli s'épuise, excepté le soleil, dors sous les oliviers d'un paisible sommeil. Et toi le confident, toi l'ami de collège, l'ami sensé, mentor de tous ces jeunes fous, toi par qui la raison se montrait parmi nous, cœur tendre
Aimable esprit, comment te dépeindrais-je? L'estime et le respect entouraient tes 20 ans. Les fleurs de la sagesse ornèrent ton printemps. Et tu n'as pas cueilli leurs doux fruits en automne. Tu mourus le premier, hélas, en plein bonheur. Le premier, le plus jeune, et ta part fut la bonne. Ils finissent ainsi, les élus du Seigneur. Le succès à ton nom n'a pas mis de couronne. Mais tu mourus sans tâche et tu n'as pas souffert, toi qui m'aimais si bien, mon pauvre Guilbert. Ailleurs je t'ai pleuré, toi le sombre poète, penseur mort au même âge et de nous seuls connus, de ton berceau brumeux sous cet azur venu, sans y rasséréner ta grande âme inquiète, que de soir, cher tisseur, autour des chênes verts, jamais lassé d'errer et de causer sans trêve, avec toi, mon émulé maître en l'art des vers, avons-nous voyagé dans le pays des rêves. Mon poème avec nous avançait en chemin, t'empruntant une rime, une idée, une image. De cette œuvre en commun je garde un témoignage. Mon livre entier relu, noté de page en page, tiché 5000 vers copiés de ta main. Ami, j'ai mieux encore que ces pages si chères. Pour ton vieux compagnon tu revis dans tes frères. Et ton nom, prononcé dans tous nos entretiens, me rend mes plus beaux jours entremêlés aux tiens. Que d'autres chers acteurs, dans cette douce histoire, des printemps écoulés sous ce ciel généreux, ceux-là me survivront et je compte sur eux pour protéger mon œuvre et garder ma mémoire. Je n'écris pas leur nom, et je fais sans remords, comme ils feront un jour la grande part aux morts. Mais tous de ma jeunesse ont embelli la fête, tous ont de mon esprit secondé le réveil. C'est pour m'être avec eux enivré de soleil et d'ardente amitié que je devins poète. Coteaux pierreux, chargés d'arbustes toujours verts, tiers de vallons de l'Arc aux bastides fleuries, dans vos étroits sentiers, durant ces 4 hivers, que vous avez ouï de folles causeries, que vous avez caché, bercé de rêveries, que vous avez prêté de couleurs à nos vers. Puis, dès que les hauts lieux tentaient mon cœur malade, quand l'ardeur du désert tout à coup me prenait, que de fois, dans la nuit, fuyant tout camarade, à travers champs, avec la halte au tolonnais, j'ai de sainte victoire accompli l'escalade. Plus tard, sous d'autres cieux, les esprits tentateurs m'ont fait goûter l'ivresse et l'orgueil des hauteurs. Et, lisant près de Dieu sa vivante écriture, j'ai commencé mon hymne à la grande nature. Plus tard, j'ai respiré la sainte horreur des bois. Mais sur ces monts, pareils à ceux que vit Homère, sous ces pins élégants dorés par la lumière, du rythme harmonieux j'appris les douces lois. La muse de Platon fut ma muse première. J'entrevis sur ses pas l'idéale beauté, et c'est l'hymne du cœur que j'ai d'abord chanté. Terre où, jeune et joyeux, je vivais comme un sage, faisant d'un art chéri le long apprentissage. Après 20 ans et plus, nul souvenir chagrin, nul ennui, nul remords d'un passé sans nuage, n'éternissait en moi ton ciel toujours serein. Chez toi, à chaque retour, aux terres fraternelles, se marquait pour mon cœur d'une fête nouvelle. Mais tu devais aussi m'apporter mon grand deuil. De nos heureux printemps, l'image est effacée, et quand je te reviens, je n'ai qu'une pensée. Je demande mon père et revois son cercueil. Mais voilà, de ce jour, au point de la carrière, où le doute et l'ennui s'emparent des plus forts, où l'on jette, hésitant, un regard en arrière, où l'on a commencé de vivre avec les morts, où l'on a d'aiguillon que la dure pensée d'achever au plus tôt la tâche commencée, afin de s'endormir sans joie et sans remords. Mais à mes yeux lassés, quand tout se décolore, tu sais me rendre un peu de vie et de chaleur, sans pouvoir à ma nuit promettre une autre aurore. Ville des souvenirs, tu m'es bien douce encore.
Tu me tiens par l'attrait d'une sainte douleur. J'accomplis dans tes murs comme un pèlerinage. J'y revois un par un 1000 endroits consacrés. Si vous voulez, enfants, me rendre témoignage, si vous gardez mon culte et mon nom d'âge en âge, vous aimerez ces lieux et vous y reviendrez.